Meghalaya State Election along Karbi Anglong pentang vote ke jogdon thorpak anpin. India Army penjapatir pipon si Bokalia Police Station ki parlok thonglong pet pu arong along Sabhawana Medical Camp ki padopon. All Party Hill Leaders Conference APHLC ahin pen pini mass joining ki padopon. Non beer tang ton pen arjik tha. Pining ning kan serini rain kora ke thom aning kan ni fine kora troxy thang arni Meghalaya State arlo tami MLA election padupon lo laso long Karbi Anglong arat atum sitami vote ke jogdon thorpak anpin halapu Meghalaya State arlo pusitami MLA election along BJP aphante NPP se haiji puta Meghalaya State arlo khasi arat atum jongpon Meghalaya State arlo election ke Karbi Anglong pen thangnat cherap dunle Meghalaya State arlo MLA election ki jok arani adoi ahoy along suluk sodak dokokna pura law and order atum tami ulukunci police IC lapen hawang police game IC additional SP hamren atum chetongsi lo ki jogdam atum an phansitami ingsam chen pen tuar pa jogdon renti kidam tang apor hut penang an halapu Meghalaya State arlo pen block 1 block 2 pu alam suluk sodak atumon nang ki thabji angring doet bonsra mini fine kara troxy thang West Karbi Anglong pen Ribhoi district Mauhati constituency lapen Janatia Hill district arlo penang an arong pen vote jogdon renti lason se suri vote ki jogdon atum aning arong chipi dun renti ason se thek dun long lason se umla pher hawang loru sabuda pen chenglok penang an adem vote jogdon renti Bons na mikidam tang apor hud longri ahoy alam ki give and take policy pu alam tong chikroi datlo maputa adoi ahoy ke doatum kamat hapon manghu manglam ason sido Meghalaya State arlo pen Karbi Anglong district jasamet pet Meghalaya State ahoy laki West Karbi Anglong district henlo Amri penang kilabirta Hemari Bangrum News Tech Report Pay News Thang ni phain kora trok si bhom kuru arni pholoni constituency ke parlo APHLC atum mei padopon pura langherang LP school pathu aklam along si mei padopon long ledet ajok pholoni harmon club along si wang thupen ladak sata mei padopon long ledet si kidam tang MEC kilik along chepati duntang dhoniram timong methang ahem si mass joining amei padopon lo mei along bangke BJP a party pen APHLC along chepa ok dun lo hawar ke hat pen nang kilometer long bamon rongphar News Tech Report Pay News Tang te sarla pini Karbi Anglong lapuson CRPC 144 kipipon ko aputak nang li hinte PC ninggepon. La ke nili tum nili jungjung ba APHLC pens dame tum ning ing samse athema labangso CRPC ke ene lapu jungjung pen ke biun he ba promulgate ne la ke ladak arlo kopine ka chithu ka che thadoko so look so that hem read make a kai dokok la pen akhai ron ki duji angring dokok ati theng ati chok dokok wo ansi hala bangke biunji abinong et ke non itum lang namang labangso prohibitory order pulo ke di prohibitory order pote lason claim ri lapuson damri lapuson ke chokche lapuson claim nang ne pusi labangso order ri pilo lasi labangso order ki pipe non itum APHLC ke claim ke che ton masi che tonte APHLC tum ko pilo ke claim ke itum arni wang tam meeting do rat aphan aron alam sin tum ke than constitution alam lapen law alam sin tum ke than pulodang te kitab ke than ke itum crime ma kitab law ke than ke ilitum ke kichok cheloma arjuna ko pula ke jong si kichok chelo ponde teacher dong ko si lu than mare relonte kopia si tum education mate iltum ketar li aphan kopia bosna ko muni tum ज्ञान के लोग ये फालो कदी ज्ञान ते रात अफान जोंग से ahok alam than the pote tum ज्ञान लोई मा long le lo kedi lasi la district magistrate pe la bangso itum la prohibitory order lo la under section 144 CRPC criminal procedure code polo mata nili puer lo criminal procedure code poke komane abang poke claim chok chidet polo tangte ke nepji warren order do pe awepin pe neblong lima la pen kopi ke claim ahur si police dom order awepin pen ke neblong ma lahanda tok et lu la pen mojel jang det pe na phi ke lang awar sai an tame ladak kipi jok awar sai an tame la criminal procedure code along se tok et lu si owe kimia tu ini tum cenam nang ji la bangso alu tu ador so e tharot libak se anji la di phua ahi kilometer do matri box to long tum dam lo te long ji la si tu media tum anda chini nai ese
karju lapen itum kadok abi rights antami itum cini mate itum aron ateng ke itum han isivet lo posi labang itum cini adlote itum ake jok munon pi pulis lapen kaheno munit penta itum cipe jok ponko tasi labang so order ateng pute itum ceton te pinjo itum kace theng phansi meeting itu do ma kace bhong mansi itu meeting itu lo itum ke mane knowledge ki pi gyan ki pc itum FHLC itum ke jasimet ke claim non abang ke BJP tu mangga aning ke lang no kar bi phan kaching honde kesi labang so BJP sarkar tum ke APHLC tum kar biang long hai det na government ingi long pop na alang tum adimak long abe det na pu aning ke tera joine si la police atum phan district magistrate tum phan la tum si thang akisung awe pin pen pulotang te meeting do tame itu mari deng along hele abe nopak abe kebong abe abe thenga chi chok mane la bangso meeting e kidu kalima tini abe nokat ke lo teng pe tuman constitution teng pen tulan permission ang pialo ladak la bangso a order kai isu ke la ke APHLC atung phan ke ber het dia phansi la ke pingram kai isu la bangso a order kai isu ke ni tum ke ning samse la pen pin rem na lo lam ni kon phansi la so order isu pon lo sa la ke constitution teng pulotang te emergency pudak kudam dena tong sekot pes gepang dak pot ciklon trok athek abilong ai ke ciklon trok beji a situation jong se normal bang be prota ko extend du pot ciklon trok ningkan sian itum bidamun stame nona bang kan itum ke theklong ke karbiang long sulu sudah kawe dang itum theklong ma media tum theklong le gadi la se abilong et ke la bang so order ke la ke theng chor nai ho binong ge la sing itum high court long lam hoi bidam ponon itum la se ching ba la bang so order le do bom nang te karbia tum inglong aso tum meeting cho do plop nang je phandat dimak long be ji ke bang jilang a owe tum sung pegi la si la son man kan itum ning hang hello la bang la si high court dolang la dak decision ke chok che la order ki pi chok che pate ni tum high court phan ning che the atema high court tum ke constitution ateng be si kam claim hi cha tum ke la han lo nining tuk pek ano pini ini ponong le dekke la bang so long ke nilitum hang ta nilitum ke anime hang ke long ji outskart nilitum ke ya nilitum ke hang nilitum ke article 244A farman nilitum ke hang pon tante nilitum han ko pilo la dang kham ki donaji nilitum alang litum acha ta nilitum patung se nilitum ke bhong patan niling ka bhong phane nilitum ta ke tong rat ke tong kali ke theng phane rat ke tong kali nilitum mai ke do mai meeting ke do pini ke dake mass training program ke pato ane tum ing sam jen ba nilitum dake buji ko la so putar produk pen nang ni ma phansi jong kon la jong kon ni ke BJP RSS tum ha BJP RSS tum ti la ta bang tolong ke nang kham ke do la pen ni lipudan di non karbiang long non 2024 ke non alang litum pinepo MP election ale lo MP election non ke pate dun dia tum dak tiket long le akai horen sing besi ta me dak tiket long le karbiang long tiket long de ba anu ka pektan alang tum ke pate dun na tiket long di pulote hala so bang nani Bihar ta ho nani Madhya Pradesh ta ho nani Bangladesh nani BJP tiket long dun malang litum ta karbiang long ke itu tum kece so tum hanta itu tum tiket ciponde election apa tu long itu tum karbi tum ta hala da election tu long na lasi nilingin panke nining ke oi dam ke lalo pini son ke nining ke pung pami galo nili tum dak tualo tum ke cetong ke dak tualo tum pinso tum ke cetong ta ale phan kalilo tangka cholong onain tum phan kalilo la dak pini ke cetong ke eme thang along rilong pat chelong nang ji po phan ke pini dak ke cetong lalo nilihin pen ke la pano nang pini Volangkom aji pini thang ni phain ko trok se arni India Army pen chapatir pipon se sat bhawana post campaign free medical treatment ke padopon labang so ake joy pen ke so kelang pon la ke phonglong pet arlo ove kimi club asai hem along se pathek pon lo lapen ove kimi atom pen cherap cheto dun se bokalia angkang penang an arong asar tum phan ake joy pen ke so kapa chelang awar sai along cherap cheto dun lo labang so ke joy pen ke so kelang pon along bokolia CHC pen cherap dun se army doctor la pen nurse atum chelang pet pen patumi ada por phainor ke brachi tim malom pen ke so kelang pon pang cheng pon pato pon lo labang so sat bhawana operation ke japon len army leader LT Cold Protect Mas Sadhya Soeb Farsori Lapen Bokolia Pen Doctor Risim Rongpi Dr. Montu Kumar Siam Lapen Nurse Pharmacist Atum Pensi Cherap Chito Ponlo Lapen Ove Kimi Club along me Phubida Singh Hanse Kongchun Bang Dayaram Tokbi Ove Kimi Club Claim Bang Phubang Phiatuma Phan India Army Lapen Haladak Rong Asar Atuma Phan Aning Aklong Pen Kachero Pajero Lapusan Awar Sai Kedeng Pon Lapen Kacherap Chito Dun Ajoine Erta ke endam ahut ke thekdam long ahut ke haladak ke do arat atum India Army aphan ake joy pen se kelang pon apot aning aklong pen kero pi pajer don lo halapu India Army ahin ana thu pen ta phonglong pet be arong gan bura hemari be aphan kero pi pajer pon lo labang so awar sai along nang
hang cherap le chetu dun apot lapen ove kimi club along me phubida sing hanse kong chun bang dairam tok bi ove kimi club claim bang phubang phiatuma phan India Army lapen haladak rong asor atuma phan aning aklong pen kachoro pajirlo lapusan awar sai kedeng pon lapen kacherap chetu dun ajoine India Army doctors atum pen kapadusi nang kapachini dun ke rong arlo jasemet pet ke jon awar sai hei hoi ke meme lapen kachere thek the ajoine penang an atum amek akiso thek pon long lopusi ningje pon lapen halada ke so kelang pon un ek akiso hei hoi abangke DMCHD phusi pachelang dam toy lopusi India Army doctor atum pin khat pon lo penang an adda pen arni kang sam an chepaduk pon si penang an arat aphan mesen awar sai lang pon long lopusi halada kido arat atum chethan pon ringti Volongkom an jipen 9 kilometer Joy Kim Taro News Tech Report Pay News